El reloj marcaba las 3:13 de la madrugada cuando el paso de un tornado activó las alarmas de vehículos, lanzando a todos los residentes de un brinco fuera de la cama. Y se oyó nomás como que estaba temblando, pero fue todo lo que escuchamos y ya. Esta pareja vio desde la ventana de su casa cómo el viento generado por el tornado arrancaba de raíz el árbol que le daba sombra a su vivienda. Estaba yo para levantarme a irme a trabajar y cuando vi que empezó la carpita esta, empezó a volar y me asomé y vi cuando el árbol cayó y vi que estaba el aire bien fuerte y la lluvia y ay, no, horrible. Ese árbol cayó sobre su vehículo, aplastándolo hasta convertirlo en chatarra. Gran parte de la cuadra Glen Canyon de Pico Rivera fue sacudida por el tornado de alta intensidad de categoría EF0 durante 2 largos minutos. Tiempo suficiente para derribar árboles en ambos lados de la calle. Uno de ellos cayó sobre la casa del señor José Murillo. Un montón de cosas estaban pegando a la ventana. Mi esposa me levantó, miré para afuera y estaba mirando que el árbol se estaba cayendo. Cuando miré eso, corrí, agarré a mis niños y los fuimos para atrás. Afortunadamente no se reportaron lesiones o fatalidades, únicamente daños materiales. Son las ventanas que me quebró y mis 2 carros aquí. La casa de arriba está bien, no se quebró nada, nomás las ventanas. El doctor Ariel Cohen del Servicio de Meteorología en Oxnard vino a investigar los daños y asegura que un tornado puede ocurrir en cualquier parte, por lo que él recomienda: get in, get down and cover up. Esto significa que en caso de un tornado, entre a su casa, manténgase en el piso y busque protección para evitar lesiones o incluso perder la vida.